Aruba ta celebrando 40 aña den mercado Colombiano. Y esaki no ta logra di un dia pa otro, tin varios persona cu a contribui esaki. Y hoy en dia, en 2023, nos ta pensando, nos ta proyectando mas bien di yega un number record pa Colombia. En 2018 nos a yega na 36.800 Colombiano, cu ta e number mas halto di Colombiano turista cu a bin bishita Aruba, disfruta di Aruba, su hotel, su lama y desconecta. Pero pa 2023, no solamente nos ta proyectando un crecemento na Argentina, Brasil, Chile, Peru, sino tambe pa Colombia. Nos ta spera cu nos ta yega entre 38 pa 40 mil turista Colombiano pa 2023. Y esaki ta yena nos di orguyo, pasobra esaki ta parti di economia di Aruba y nos ta sinti cu tin un demanda halto di Latinoamerica y den caso aki di Colombia cu ta sigui creciendo. Tambe ta viceversa. Tin hopi turista Arubiano tambe biniendo Colombia. Bo mira e desaroyo aki tambe ta creciendo. Bo pone varios aeroliña ta cuminsa bula di Colombia pa Aruba. Corectamente. Hoy en dia, ban bisa, e aeroliña ta depende hopi di turismo cu ta bin di Colombia pa Aruba, pero tal como bo a menciona tambe, tin hopi Arubiano ta bishitando y den un conversacion cu Wingo recientemente, nan ta bisando nos cu desde Medellín, e Arubiano mas cu ta bishitando Medellín. Cali tambe ta cuminsa den prome siman di juli, esaki tambe nos kier tambe ta un bon opcion pa Arubiano, pero sigur Caleño tambe lo bishita Aruba. Pa locual tambe ta kico otro Aruba por haci, so tin varios isla tambe ta competi den mercado of destinacion manera Cancún, Punta Cana, cu hopi biaha kisas bo ta haya nan tiki mas barata. Tin mercado si na Latinoamerica pa Aruba, pa zona sur, sabe Aruba ta toch wel un destinacion di luho. Excelente pregunta. Aruba nos ta posiciona como un premium accesibel. Nos no ta compara Aruba cu Cancún ni cu Punta Cana, pasobra e destino nan aki ta destino di masa. Destino nan cu ta bay lama, ta 2, 3 mil persona. Aruba, como estrategia, nos no ta busca esey. Aruba nos ta busca calidad di turismo y p'esey nos ta splica e turista tambe cu ta bishita Aruba, cu bo ta pagando un prijs un poco mas premium, pero tambe pa ricibi un producto y un servicio premium. Aki cu mas nos spera di mercado Latinoamericano y di oficina di Colombia pa e siguiente luna, nan tambe tin mas ruta, nan tambe tin mas vuelo nan tambe for di region. Si, bon, tin hopi di spera di Latinoamerica. Nos tin un team importante cu nos ta trahando duro na Latinoamerica. Esaki tin varios aña caba cu nos ta trahando esaki. Nos tin actualmente Avianca cu Copa cu ta fuerte, cu poco poco nos ta yegando na e number di 2019 y manera awor a anuncia awe, e aeroliña LATAM Airlines ta bay ranca dia 2 di december, cu ta bay ta prome biaha, cu ta bay tin un vuelo direct di Lima pa Aruba cu LATAM Airlines y nos ta sinti cu esaki ta bay aporta mas hopi mes, pasobra esaki ta bay conecta cu persona di Argentina, di Brasil, di Chile y den caso aki di Peru. Anto, estado tin un hub of un mercado pa Brasil, esey tin su reto, no? Brasil tin su reto, pero independiente di esey, Brasil ta e tercer mercado mas importante pa nos hoy en dia. 2% di Latinoamerica ta bin di Brasil y poco poco nos ta trahando pa crece esaki. Brasil ta un mercado cu ta gasta bon riba Aruba, ta tip bon, ta consumi riba isla, mas shopping, restaurant, esaki ta e tipo di cliente of di turismo cu nos ta buscando. Salud.